Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, a ccix. Acu akka d-tewwiḍ? Wwiɣ-awen-id Lqur'an. Amek helkeɣ tewwiḍ-iyi-d Lqur'an? Bac ad k-d-ɣreɣ tasurt-nni n lmut, ahat ad temmteḍ. Ahat bac ad tkecmeḍ ar lǧennet, a sidi. Aw, imi ḥaca ayen n diri xeddmeɣ. Ma ak-d-ɣreɣ Lqur'an, zemreɣ ad tkecmeḍ, xas d ayen n diri xeddmeɣ, ad d-ɣreḍ Lqur'an, ad kecmeɣ lǧennet. Ɣer taggara telha tagi. D'un côté teqqarem, win ixedmen ccer ad yekcem ǧahennama, iwacu ad d-teḥḍer teɣreḍ Lqur'an, ma nekk deg wasmi d-kkiɣ d ayen n diri xeddmeɣ. Acu ad d-teḥḍer ɣur-i nekkin? Ahat acu nniḍen? Acu d-tewwiḍ akk i Lqur'an-agi? Lǧennet, ak-qqareɣ, ǧahennama, 72 tlawin dihin, ccrab, udi, udi. Aw, alɛar ma akka sɛiɣ lḥeqq, iɛreq-iyi tmurt-iw, acu d udi? Ayefki, yella wasif uyefki. Aw, alɛar sɛiɣ-d lḥeqq. Iɛreq-iyi wasif uyefki, iɛreq-iyi akk uyefki amek iga akk. Ɣer tapuciṭ, ak-qqaren tura bac ad d-taɣeḍ tapuciṭ, ilaq ad d-taɣeḍ lḥaǧa nniḍen i yetteddun ar aceklu neɣ lkullab neɣ ayen ur nettnuz ara i tḥanut. Ihu. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Acu akk nniḍen? Nnisa, surat Nnisa, surat Lbaqara, surat Ccaǧara, ihu. Ba, ba, lah, lha tagi. Ɛadab lqebr. Acu-t? Ɛadab lqebr. Ya ddin Muḥemmed. Ttwaliɣ ulac akk ayen imeɛnen deg-s. Ḥaca tilawin-agi i iɛeǧben lecɣal-agi, lǧennet-agi-nwen. Imeɛna i ddunit ad teqqarem tilawin, nnisa, zzaniyat, diri-tent. Ṣafi d tidak n dihin i yelhan. Bien sûr. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, yeɛni, lḥaǧa akk, amek i as-qqaren akkenni, la recette akk pour, bac ad teḥluḍ la tension, par exemple. Ah, wa, tinna xaṭi, tinna ulac. La tuberculose. Ah, wa, lecɣal-nni a weddi, le diabète. A weddi, axi txeddem akk rruqya rkul. Seḥlu-yi a sidi, diabète, la tension, rruqya, ur tezmirem ara, ur tesɛim ara akk lecɣal-agi. Ur nesɛi ara. Amek, i lkuruna-agi, corona 19. Ulac. Axi corona 6. Mačči 19. Corona 6, tesɛam ddwa. Remarque, corona, trewlem akk, teǧǧam Mekka, tɣelqem leǧwameɛ. Ǧeɛleɣ yella wacu yellan daxel Lquran-agi-nwen. Wacu akk ayen yesseḥluyen deg-s? Awa tella, acu-tt tagi? Surat Lbaqara. Yu. Tesseḥluy surat Lbaqara. Bien sûr, tesseḥluy. Ba, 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 ba. Ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ad ken-ixdeɛ Rebbi s tektabt-agi-nwen, acḥal tessegnem, acḥal tkellxem, acḥal leqrun-agi ara tettkellixem lɣaci msakit, ara tessexlaɛem lɣaci. Ula d Rebbi-nwen-agi ttagadeɣ-t. Wellah ar t-ttagadeɣ. Jamais sliɣ tennan-d ad k-iḥemmel Rebbi. Akken qqaren les chrétiens. Ah, ad k-iḥudd Rebbi, ad k-iḥemmel Rebbi. Kunwi, ḥaca, ad k-ixdeɛ Rebbi, ad k-id-iwet Rebbi. Acu ɣ-d-tewwim la ḥerb yemmat yemmakum? I rregmat d kunwi i d-yewwin, ah? Inɛel-nwen, iḥreq-nwen, inɛel ddin-nwen. D kunwi akk i d-yewwin akk, d wagi i d-yewwin Leqran. I tmezliwt, anwa i tt-id-yewwin? D kunwi, neɣ ala? Ah? سأذبحهن، أقتلهن، kunwi akk i d-yewwin ccɣel-agi. Wagi d Leqran wagi. Ẓer a ccix, i k-d-inɛet lḥaǧa yemma. Allah ma tuɣeḍ awal-iw, ruḥ, ruḥ uɣal, ruḥ ar Mekka, ar Lkaɛba Crifa, err-asen Leqran-agi, teǧǧeḍ-aɣ ad nɛic ɣef yiman-nneɣ di tmurt-nneɣ, nekkni tamurt taqbaylit, neḥwaǧ aṭas n leḥwayeǧ. Aql-aɣ deg tmura n warraw n Ɛisa, nwala xir-nwen di kullec, ama d lefhama, ama d tirrugza, ama d tezdeg, ama d lxedma, ama kullec, kullec akk ayen yeḥwaǧ umdan ara t-id-xeddmen. Txedmem takeṛṛust i xqat a ccix s Leqran-agi. Txedmem-d apurṭabl. Ah, txedmem-d ssaɛa. D acu d-tesnulfam s Leqran-agi tura? Fket-iyi-d lḥaǧa kan akkagi bac ad yi-tawim dɣa d ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad kellxem akk imawlan-nneɣ, ur ɣrin ara ahat, ur walan ara. Ah? Fket-iyi-d lḥaǧa akka i d-tesnulfam. Kullec kunwi imaginaire, ayen i d-snulfan medden ad terrem ad tinim d lǧennet. Alma mmuteɣ nekkini, ara lḥuɣ s tkeṛṛust. Alma mmuteɣ ara ṭṭseɣ d tmeṭṭut. Yerna vierge. Wellah ma tettneḥcamem, ma testḥim. Wagi d Leqran wagi. Wagi a winnat mačči d Leqran wagi. Wagi a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wagi xas xedmet-as lmelḥ. Tesrekbem-t ɣef ucamu, terrem-t anda d-yekka. Ken-ihdu Rebbi, tixret-aɣ akkinna. Alḥemdulillah, faqen akk medden tura. La génération actuelle tfaq. Walaɣ ara akk wi yettsemmin Muḥemmed neɣ Aḥmadu, neɣ Naṣer-ddin, neɣ tagi-nwen akk ismawen-nni iɛerbuben i d-tewwim akken a ccmayt. 99 n yismawen n Rebbi. Wellah ma tettneḥcamem. Rebbi yella kan yiwen, yesɛa kan yiwen yisem. Isem-is Rebbi, Illu. Yerna c'est un Kabyle, c'est pas un Arabe. Ah, ar tettak-inna. Lḥemdulillah, faqen akk tura. Dieu merci, faqen akk lɣaci. Ah, acu ɣ-tesḥefḍem? Lḥemdulillah, ncallah. Allahu akbar. D aya ɣ-tesḥefḍem. D acu nerbeḥ yis-sen wigi? Ad d-yefk Rebbi, sidi, amek akka ad d-yefk Rebbi? Amek? Ayen ur yi-d-teqqareḍ ara, ruḥ ad txedmeḍ, iyya ad txedmeḍ, ha-t-a d acu ara txedmeḍ, ruḥ ad txedmeḍ la formation, ax idrimen ad tazzleḍ, ax wagi, ax wagi, akka xeddmen warraw n Ɛisa. Ah, newweḍ-d ar dagi, setta sebɛa les formations, nutni akka yettḥellilen ar lxedma, ur tḥebbseḍ ara akk ma yeɛǧeb-ak akk. Ah, rnu-yas jamais ad teqqimeḍ i laẓ, jamais ad teqqimeḍ i usemmiḍ, ḥaca ma tebɣiḍ. Ɛadi, xaṭer wid umi qqaren les SDF, nutni i yebɣan akken, akken i ḥemmlen, akken i bɣan ad ɛicen. Llan wiyaḍ ttɛicin di camping-car, llan wiyaḍ ttɛicin daxel iqiḍunen. Ur ten-id-tuqiɛ lmeɛna, ad yeǧǧ axxam, ad yeǧǧ kullec, ma ad iruḥ akka, c'est des aventuriers akk, presque, akka i ḥemmlen. Donc, a ccix, taktabt-agi, ad k-ihdu Rebbi, err-itt i leɛnaya-k, err-itt akkinna, kkes-itt i tmurt taqbaylit, nebɣa sbiṭarat, nebɣa iberdan, nebɣa trisiti, nebɣa aman, nebɣa lbaṭaṭa, nebɣa ẓrudiya, nebɣa tafellaḥt ad telḥu, akk aṭas i nebɣa leḥwayeǧ. Ad k-ihdu Rebbi a ccix, kkes-iyi akkinna zzmer-agi. Amek? Aql-i helkeɣ la tension. Ah, ulac la tension daxel tektabt-agi. Aha kan. Neɣ ad txedmeḍ rruqya. Ah, rruqya xdem-it kan i temɣarin i tettkellixeḍ acḥal ayagi. Neɣ i les jeunes filles-nni msakit, ma ur tezwiǧ ara, ah, ruḥ-d, ruḥ-d am zewǧeɣ, am cucfeɣ s ṣṣabun. Am cucfeɣ ad tzewǧeḍ. Neɣ tislatin-nni, ma ur yezmir ara lḥaǧa wergaz-is, awi-yi-tt-id, awi-yi-tt-id a tamɣart, aɣbel deg-i. Ur tsetḥim ur tettneḥcamem, txedmem axeṣṣar i tmurt taqbaylit. A ccmayt. A ccmayt, a ccmayt. Jamais wen-semḥeɣ akk i ddunit akk. Kunwi wi tesɛum lɛidab lqebra. Ma d nekni jamais de la vie. Nekni jamais nxeddem ayen n diri. Nekni d iqbayliyen zeddigit. Tanemmirt-nwen.